139. 139. Ya, 139. 139. Es gibt Aufgabe 5a. Ja, habt ihr schon gefunden? Ihr könnt ja auch auf dem Bildschirm sehen ya. Also, di Aufgabe 5a ini tugasnya adalah ihr lest die Fragen zum Online-Banking und ordnen Sie die Fragen dan Antworten zu. Kayak gitu. Jadi ini pertanyaannya, di atas ini ada pertanyaannya. Eh, terus jawabannya itu ada di sini. Ini kayak kalau misalnya di internet, ini Fast Wallet itu online banking gitu ya ceritanya. Ini ceritanya nama online banking gitu. Dan kayaknya ini di laman mereka atau di website mereka itu mereka bikin kolom eh, frequently asked question gitu. Jadi pertanyaan-pertanyaan yang sering ditanyain dan mereka provide atau menyediakan jawabannya di sini kayak gitu. Dan tugas kalian adalah diese Frage zuordnen. Ja, ihr könnt ja warte, ihr könnt ja direkt eure Antwort hier schreiben und danach werden wir darüber diskutieren. Also, ich glaube, 2 Minuten ist 2 Minuten ist genug, ja. Also, das ist nicht so schwierig. Ich meine, das ist auch nicht zu lang. Also, ihr könnt ja das in 2 Minuten machen. Bitte. Ihr könnt ja direkt eure Antworten hier schreiben auf dem Bildschirm mit Annotate.
Oke, ya. Nummer eins. Frage Nummer eins ist, wie kann ich mich einloggen? Zu welcher Antwort passt diese Frage? Nomor A namanya. Frage eins passt zum Antwort A. Bist du sicher? Iya. Wie kann ich mich einloggen? Die Antwort ist hier. Kannst du, ja, also wir bitten Ihnen eine Standardübersicht über Ihre Konten. Diese können Sie jederzeit anpassen. Beim nächsten Login sehen Sie die geänderte Ansicht. Oke, wer hat hier drei geschrieben? Nomor 1 tuh jawabannya C, Framaya. Nah, ja, das war meine Frage. Maaf, Also, ja, Entschuldigung. mhm. Wie kann ich mich einloggen? Die Antwort ist C. Sie haben über unsere Webseite oder über unsere App gesicherten Zugang auf Ihr Konto. Melden Sie sich einfach mit Ihrem Benutzernamen und Ihrem Passwort. Oke, ya das ist richtig ya. Kalau Zugang itu dia akses masuk ya. Dan Zugang itu nggak cuma untuk akun aja, tapi dia itu bisa juga buat akses masuk ke rumah atau apa kayak gitu. Oke. Nummer eins richtig, C. Nummer zwei, wie kann ich meine PIN ändern? Wer möchte äh, die Antwort vorlesen? Okay. Eine gespeicherte PIN können Sie jederzeit ändern, wenn Sie eingeloggt sind. Wenn Sie eingeloggt sind. Fragenya, wie kann ich meine PIN ändern? Mhm. Ja, genau, richtig. Und dann jetzt Nummer drei. Nummer Nomor drei, 3 kann ich meine Kontoübersicht selbst ändern? Und die Antwort ist A. A. Wir bieten Ihnen eine Standardübersicht über Ihre Konten. Diese können Sie jederzeit anpassen. Okay, wir bieten Ihnen. Ja, richtig ja. Nummer drei. Framaya, Ja, ich möchte fragen, was bedeutet Kontoübersicht? Ich und versuche im Google Translate und DeepL übersetzen, aber das funktioniert nicht. oke. Also, kalau oke ini sekalian ngajarin gimana caranya ya. Kalau misalnya eh nyari di tadi nyarinya di mana aja? DeepL sama Google Translate. Google Translate. Konto bersih nggak nemu ya. Oke, kalau gitu sekarang eh kalau misalnya nggak nemu kayak gitu, biasanya aku nyarinya langsung di Google. Was was ist ein Konto bersih atau enggak itu satu paling paling gampang kayak gitu. Tapi kalau misalnya enggak cari di Duden atau di DeepL satu-satu. Kalau konto bersih itu kan komposita ya. Komposita itu gabungan kata dan ada dua kata di situ, yaitu pertama konto, yang satu bersih. Kan kalau kita kontonya udah tahu kan kemarin. Konto itu akun. Nah, kalau nggak tahu bersihnya itu baru dicari bersihnya. Kayak gitu. Nah, sekarang kita cek. Content ist ein zentraler Ort, an dem du alle verknüpften Funktionen deiner Facebook, Instagram, und Meta-Konten. Jadi konto Übersicht itu kayak apa namanya? Warte mal. Kayak Übersicht itu apa ya? Kayak pan singkatan gitu loh. Jadi misalnya kita mau lihat rangkuman gitu, kayak kita bisa lihat apa aja nih di konto kita.
kayak gitu. Jadi ein Blick zu unserem Konto. Verstehst du, was ich meine? History, Jadi Frau, maksudnya. ya bisa kayak gitu atau Hmm. ada kegiatan apa aja di situ dan segala macam. History transaksi ya. Iya, gitu. Kalau dalam konteks bank mungkin maksudnya kayak gitu ya. Aku nggak tahu bahasa Indonesianya apa. Cuma Übersicht itu intinya adalah kayak rangkuman atau sedikit apa ya kayak sedikit gambaran gitu mengenai akun Übersicht itu. So, Übersicht itu sendiri artinya gambaran, tapi kalau misalnya konto Übersicht berarti gambaran mengenai konto gitu. Pernah nyobain pakai Duden gak sih? noch nicht. Pakai Duden itu emang Jerman-Jerman tapi biasanya lengkap gitu. Dan kalau misalnya kayak gabungan kata kayak kayak tadi konto Übersicht nggak ketemu, silakan cari salah satu katanya. Kayak tadi Übersichtnya doang misalnya atau kontonya doang kayak gitu. Tapi harus Apa kelar ya, namanya, Frau? Duden. Duden, duden.de. Duden. Oke, alles klar, Frau Maya. Ini ada Wörterbuch, Synonym, gramatik sama Sprachwissen. Synonym itu ya sinonimnya, terus habis itu gramatik itu kayak pembentukannya gimana, bentuk pluralnya gimana, bentuk singularnya gimana. Kalau Wörterbuch ya arti kayak gini. Fähigkeit zum Verständnis bestimmter Zusammenhänge, Überblick. Bestimmte Zusammenhänge wiedergebende knappe Darstellung gitu. Jadi kayak gitu. Jadi dia tuh ada pengertiannya kayak gitu. Dan kalau misalnya masih nggak ngerti dari Duden artinya apa, karena kan bahasa Jerman, cari di DeepL kayak gitu. Gitu biasanya aku belajar ya kalau nemu kosakata baru. Oke, lanjut. Tadi sampai konto Übersetzungsenden. Nomor drei, wir bieten Ihnen. Mhm. Tadi jawabannya ini kan ya, A ya. Yep, genau, Frau Maya. Diese können beim nächsten Login. Ya, betul. Nih, dari sini aja eh kayak gimana ya? Kalau misalnya hmm, kalau misalnya di akun Instagram gitu atau apa, mungkin susunannya gitu. Kayak misalnya pengennya kayak gimana, pengennya si letak ininya gimana, pengennya letak itunya gimana gitu. Nah, tapi kalau misalnya di sini, jadi ada di sini dia bilang kami menawarkan Übersicht yang standarnya, yang standarnya gitu. Nah, kalau misalnya mau diubah, ya tinggal apa namanya, disesuaikan aja. Jadi pas nanti login, nanti Anda bisa melihat eh, apa view yang berubah gitu. Jadi ini mungkin karena online banking itu lebih ke UI UX-nya atau gimana kali ya gitu ya, yang apa kayak letak si transfernya di mana, itunya gimana gitu. Oke, lanjut. Nomor 4. Welche Gebühren fallen für Überweisungen an? Überweisungen fallen für Überweisungen an. Überweisungen im Inland sind kostenlos. Okay. Ja, genau, das ist richtig. Nummer 4 ist D. Und dann Nummer 5. Wie funktioniert die Fotoüberweisung? Laden Sie eine fotografierte Rechnung mit Betrag
und Kontodaten hoch. Die, über, die übernommenen Daten können anschließend bei Bedarf von Ihnen korrigiert werden. Von ini korrigiert werden. Ya, das ist richtig. Ada yang mau ditanyain? Kosakatanya mungkin. Keine Frage. Übernommen, Frau Maya? Übernommen itu dari übernehmen. Ada di mana tadi? Übernehmen. Anfallen. Apa? Anfallen. Bentar, übernommen dulu. Tadi ada di mana? Übernommen. Di bawahnya Laden Z, di B. Oke. Die übernommenen Daten können anschließend bei Bedarf von Ihnen korrigiert werden. Oke, jadi ini kan konteksnya si fotografer jadi kita disuruh untuk mengunggah eh, Rechnung yang sudah difoto. Rechnung itu Black Quittung, apa sih kwitansi gitu. Nah, di übernommenen Daten können anschließend bei Bedarf von Ihnen korrigiert werden. Jadi kalau misalnya di sini maksudnya adalah yang sudah diambil, jadi yang sudah difoto kayak gitu, yang sudah difoto dan yang sudah dikirim, yang sudah diunggah ke dalam si ininya, ke dalam si online bankingnya kayak gitu. Paham nggak Übernomen di sini? Mhm. Paham, Frau Maya? Ya, oke. Lanjut. Ada lagi? Anfallen. Nomor 4 di Ihre Frage. Welche? Oke. Welche Fallen. Gebühren fallen für Überweisungen an? Di konteks ini, anfallen itu artinya adalah eh kayak yang dibutuhkan gitu, atau yang muncul. Kalau nggak salah arti aslinya itu muncul. Tapi karena di sini itu maksudnya yang keluar yang dibutuhkan gitu. Ada lagi? Keine. Kaina. Oke, kalau gitu eh ya ini jawabannya udah betul semua ya. Sekarang kita lanjut. Kita buka Jamboard sekarang. Kita sekarang akan belajar tentang Partizip zwei als Adjektiv. Ya. Tadi kita udah baca si teks teks apa tentang fast wallet ini ya. Sebentar mana sih? Mana dia? Nah, sekarang tadi tanpa kalian sadari mungkin ada adjektif-adjektif yang cukup tidak pernah kita temui gitu sebelum ini gitu ya. Contohnya tadi yang ditanyain sama Val, Übernomen kayak gitu. Übernomen itu letaknya di dalam teks ada di sebelum mana tadi? Ini, sebelum daten. Padahal Übernomen ini adalah verba sebenarnya gitu. Terus maksudnya apa tuh ada verba di sebelum nomen gitu. Dan setelah ini dan setelah apa artikel. Biasanya kan yang setelah artikel dan sebelum nomen itu kan adalah apa coba? Kata sifat yang di apa itu namanya ya? Kata sifat yang disesuaikan sama nomennya, Frau. Betul, adjektif. Itu sebenarnya sebutannya adjektif atributif gitu ya karena dia mengatributi si kata bendanya gitu. Kayak dia menjelaskan kata bendanya itu memiliki kata sifat yang apa. Misalnya ein schönes Mädchen gitu ya. Atau das schöne Mädchen. Itu si schöne-nya itu merupakan adjektif atributif karena dia mengatributi si kata benda nomennya dan dia mengikuti si bentuknya itu mengikuti menyesuaikan dengan apa kasus dan gender dari nomennya kayak gitu. Nah, sekarang kita melihat fenomena seperti ini di übernommenen Daten. Übernommen ini dari kata übernehmen. Übernommen ini adalah particip zwei dari übernehmen gitu. eh Terus ini kenapa dia bisa ada di sini? Letaknya sama persis sama adjektif. Nah, itulah yang ingin kita bahas hari ini
gitu ya. Nah, jadi kalian kan pernah dengar particip sesuai kan? Particip sesuai itu biasanya untuk apa sih? Vergangenheit. Vergangenheit mit, Mit Vergangenheit, haben. ya Pada oke. sein. Vergangenheit imperfect, lebih spesifiknya ya. Hmm. Kalau Vergangenheit doang soalnya bisa preteritum, bisa perfect. Nah, yang pakai particip sesuai itu adalah Vergangenheit imperfect. Sama satu lagi yang baru kalian pelajarin minggu lalu selain perfect, Pasif. pasif. Betul. Nah, particip sesuai ternyata punya fungsi lain gitu ya. Kayaknya waktu itu aku udah mention juga gitu ya. Kalau particip sesuai itu punya fungsi lain, yaitu sebagai adjektif. Particip sesuai als adjektif. Nah, maksudnya gimana tuh particip sesuai als adjektif? Gini, silakan. Oke, sebelum aku jelasin lebih lanjut, coba ada yang bisa tolong bacain kalimat ini sampai sini. Viele Partizipen können als Adjektiv verwendet werden. Sie werden wie Adjektiv dekliniert. Ya, viele Partizipien können als Adjektiv verwendet werden. Maksudnya adalah banyak partisip yang bisa digunakan sebagai adjektif, ya kan? Terus abis itu sie werden wie Adjektiv dekliniert. Sie itu maksudnya adalah partisip-partisip yang bisa dijadiin adjektif. Jadi partisip yang dijadiin adjektif atau partisip als adjektif itu dideklinasikan sesuai dengan adjektifnya. Kayak gitu. Contohnya, der Betrag, der überwiesen wurde. Coba kalian cari bentuk kalimat ini, tapi udah dalam bentuk yang lebih singkat, dengan yang lebih ringkas, menggunakan partisip zwei als adjektif. Kalian tebak-tebak dulu aja. Kira-kira yang mana ya? Kalian kerjain di Jamboard. Oke, itu kebetulan ada tiga ya, jadi satu-satu. Nomor satunya Marina, yang dia Betrag Überwiesen wurde Marina. Yang kedua Eine Pin die gespeichert wurde itu Jojo. Yang ketiga Val. Alles klar? Coba kalian Alles cari klar. bentuknya dalam teks. Jangan ngarang tapi cari di dalam teks. Jojo bis duda. Gespirte, eine, gespeicherte. Ya. File silakan ditulis si ininya aja. Di Übernommen Datennya aja si Queen Anschließend dan lain-lainnya dihapus. Werdennya from ya? Iya, dihapus. Jadi cuma di Übernommen Daten. So, Ya, oke. Kalian udah dapetin ya ini semuanya. Der Betrag der Überwiesen wurde. Coba, der Betrag der Überwiesen wurde itu artinya apa sih?
Jumlah Ayo, uang yang ditransfer bukan? betul. Uang yang ditransfer itu ya. Nah, itu kalimat ini bisa disingkat menjadi der überwiesene Betrag. Ini Marina nemu di mana nih überwiesene Betrag? Überwiesene Di Betrag. yang D. Yang D, überwiesene Betrag ya. Betul. Jadi itu adalah bentuk yang lebih singkat dari der Betrag der überwiesen wurde. Tuh. Terus udah gitu yang kedua tadi adalah eine Pin die gespeichert wurde. Artinya apa tuh? PIN yang disimpan. Pin yang disimpan, betul. Nah, ini bisa disingkat menjadi eine gespeicherte Pin. Itu ada di baris kemana? Baris berapa Jojo di buku? Di E. Eine gespeicherte Pin. Richtig. Oke, yang terakhir, Val, Die übernommenen Daten. die übernommenen Daten. Oke, di Daten die übernommen wurden itu artinya data yang diambil gitu ya. Yang diambil atau diunggah dalam konteks tadi gitu ya. Terus di übernommenen Daten itu adalah bentuk lebih singkat dari ininya, dari apa namanya, dari di Daten di übernommen wurde. Oke, Warte. Ya, also, eh itu kalian di sini bisa lihat di contoh-contoh ini kalian bisa lihat bahwa der misalnya dari yang pertama dulu gitu ya, der Betrag der überwiesen wurde. Der Betrag der überwiesen wurde tadi artinya adalah betrag yang jumlah yang ditransfer kayak gitu. Der überwiesene Betrag itu artinya juga sama, jumlah yang ditransfer. Ini menandakan dan überwiesen ini adalah bentuk partisip zwei dari ada yang tahu Überweisen. überweisen ya artinya kalau überweisen itu artinya kan mentransfer gitu ya. Nah, ini überwiesen adalah bentuk partisip zwei-nya. Nah, kita lihat di sini, bentar. Kalian lihat di sini eh letak überwiesen atau partisip zwei-nya ini berada di antara artikel dan nomen. Seperti yang tadi kita bahas ya. Jadi si partisip zwei-nya ini kayak adjektif fungsinya gitu. Dan posisinya dia ada di sini. Nah, ini selain yang harus kalian perhatikan posisinya gitu ya, kalian juga lihat di akhirnya itu ada ini huruf E gitu. Lah maksudnya gimana tuh? Ada kok bisa ada akhiran E-nya gitu kan? Ini lagi-lagi seperti minggu lalu, ini adalah adjektif declination ya. Karena kenapa? Karena ini tadi syaratnya. Sie werden wie adjektiv dekliniert gitu. Jadi walaupun dia ini asal muasalnya adalah verba, tapi ketika dia menjadi partizip zwei als adjektif, dia dibentuk atau si akhirannya itu disesuaikan dengan bentuk sesuai dengan deklinasi adjektif gitu. Kalian ingat adjektif declination itu yang kayak gimana? Yang adjektifnya disesuaikan dengan nomen, Betul. apa, gender nomennya. Ya, betul. Gender nomen dan satu lagi adalah yang harus diperhatikan kalau kita mau bikin adjektif declination adalah kasusnya. Kasus. Betul. Jadi selain gender, lihat juga kasusnya apa gitu. Kayak misalnya ini der Betrag der überwiesen wurde, ini dia itu adalah apa nominatif gitu ya. Der Betrag.
Kenapa aku tahu ini nominatif? Karena ini der gitu ya. Kalau misalnya dia akusatif kan den. Kalau misalnya dia datif dem. Kayak gitu. Nah, dia ini akusatif. Ini dia ini apa nominatif gitu. Nah, kalau kalian cek lagi di tabel adjective declination, bestimmter artikel nominatif maskulin gitu. Nah, itu si ininya si endung dari adjektifnya itu adalah e kayak gini gitu ya. Terus abis itu sekarang contoh lainnya eine Pin die gespeichert wurde. Ini tadi artinya pin yang disimpan. Sama dengan eine gespeicherte Pin gitu. Gespeichert itu adalah partisip sesuai dari apa? Speichern. Speichern ya. Speichern itu Speichern. artinya menyimpan kan. Nah, apa ketika dia dijadiin partisip sesuai ternyata dia fungsinya salah satunya adalah untuk jadi jadi kata sifat. Letaknya ada di sini seperti kata sifat biasanya, terus abis itu diberikan endung sesuai dengan kata bendanya, gendernya apa, terus abis itu kasusnya apa dalam kalimat, sama satu lagi yang harus diperhatiin tadi hampir lupa, hampir aja lupa. Itu bentuk dari si ininya, dari si apa artikelnya. Ingat kan kemarin kita harus cari tahu dulu apakah itu bestimmt atau unbestimmt artikel atau negation atau apa apa atau posesif atau apa gitu. Nah, kalau udah tahu kayak gitu, sekarang kita atau on artikel satu lagi. Terus kalau udah tahu kayak gitu, dalam kalimat kasusnya itu kira-kira apa nih? Kalau dia subjek udah pasti dia nominatif, kalau dia objek harus dipikirin. Apakah dia akusatif atau dia datif kayak gitu. Atau dia genitif malah kayak gitu. Nah, terus yang satu lagi yang harus dicek adalah yang harus diperhatikan adalah gendernya. Gender dari kata bendanya. Di sini pin ini kan singkatan gitu ya. Ujungnya tuh numa. Numa itu artikelnya di atau feminin kayak gitu. Nah, di sini unbestimmter artikel. Kasusnya ini kita harus cek dulu kasusnya apa sih? Kinerja added side ended. Oh, ini kasusnya akusatif ya. Kenapa akusatif aku bilang? Karena ini subjeknya adalah sie di kalimat ini. Terus abis itu di sini si eine gespeicherte Pin-nya itu berperan sebagai objek dan ändern itu adalah objek yang diikuti dengan akusatif. Apa verba yang diikuti dengan akusatif. Makanya di sini adalah akusatif. Berarti akusatif feminin unbestimmter artikel. Kalian harus cari tahu endungnya apa. Oh, endungnya ternyata e. Makanya dia jadi eine gespeicherte Pin. Kayak gitu. Itu contoh kedua. Contoh satu lagi. Die Daten, die übernommen wurden. Übernommen itu tadi dari apa? Infinitifnya Übernehmen. übernehmen. Nah, itu sama dengan die übernommenen Daten. Coba kita balik lagi ke kurs Bu supaya tahu dia kasusnya apa. Die übernommenen Daten können anschließend bei Bedarf von Ihnen korrigiert werden. Oke, kalian ada yang tahu ini kasusnya apa? Die übernommenen Daten. Feminim. Kasus itu Oh, gender feminin. Kasus nominatif, nominatif. nominatif ya. Bukan karena dia berada di posisi pertama kan? Dia nominatif. Hmm, itu salah satu alasannya, Bro. Kalau itu bukan alasan yang kuat ya. Kalau dia cuma gara-gara dia berada di posisi pertama dia jadi nominatif karena nominatif subjek makanya dia berada di pertama. Enggak, bahasa Jerman enggak kayak gitu. Contohnya kayak gini kan. Eine gespeicherte Pin. Ini akusatif dia objek tapi dia ada di depan gitu. Kalian coba pikirin lagi lebih dalam dari itu. Ini bukan sekadar karena posisinya pertama alasan dia nominatif. Hmm. Kalimat ini merupakan kalimat apa? Coba. Ada kunnen, ada particip sesuai, ada werden. Pasif. Pasif. Nah, berarti si di übernommenen Daten ini merupakan subjek dari kalimat pasif ini. Karena kalau kita pasif, kita nggak fokus ke siapa yang melakukannya, tapi apa yang diperlakukan.
Dan ini di Übernomen-Daten ini adalah hal yang diperlakukan. Makanya dia di pasif itu berperan sebagai subjek. Ya subjek. Beda halnya kalau kita bikin kalimat dalam kalimat aktif, pasti harus ada subjek lainnya yang melakukan aksi kepada si Übernomen-Daten ini. Kayak gitu. Nah, ini makanya dia kasusnya nominatif, tapi bukan cuma sekadar karena dia berada di posisi pertama. Nah, ini berarti balik lagi ke sini, berarti ini di Daten di Übernomen Wurden itu kasusnya adalah nominatif, terus dia feminin, sama satu lagi yang harus dilihat apa? Nominatif, feminin, satu lagi Jenisnya. Bestimmte jenis oder unbestimmte? genau, jenis artikelnya gitu. Ini jenis artikelnya apa? Bestimmte. Bestimmte Artikel. Bestimmte nominatif feminin. Ya kan? Berarti eh oh, dan singular atau plural? Plural. Plural. Plural ya. Jadi apa namanya? Di Daten itu apa namanya plural dari der Datei gitu ya. Nah, kita kemarin kalau kalian ingat kita udah lihat bahwa bentuk plural bestim plus apa namanya nominatif itu si adjektifnya itu dikasih akhiran en, ya kan? Makanya di sini übernomenen gitu. Sekarang kalian kira-kira udah kebayang maksud dari particip zwei als adjektif tuh gimana? Ngerti sih, Frau. Cuman nanti pas udah ngerangkainya bubrah jadinya kayaknya. Nah, di sini kata kuncinya itu supaya kalian bisa masterin ini adalah yang pertama banget udah pasti latihan ya. Terus yang kedua adalah kalian harus hafalin particip zwei, bentuk-bentuk particip zwei kayak gitu. Dan yang ketiga yang mungkin paling menantang adalah adjektif declination. Harus dibiasain kayak gitu. Ya, alles klar? Alles klar. Oke. Nah, kalau gitu sekarang supaya lebih jelas silakan kalian coba kerjain ini. Ergänzen Sie die Partizipien. Achten Sie auf die Adjektivendungen. Isi dengan partisip, terus abis itu perhatikan adjektif endungannya, gitu. Coba. Ich mache Nummer 2 deh. Pilihan jawabannya nggak ada ya, Frau? Frau Maya. Halo? Pilihan jawabannya nggak ada ya, Frau Maya? Enggak. Ihre Karte, Unsere Meinung? warte mal. Ich habe vergessen. Oh, oke. Aku ngerti. Aku nggak ngerti. Iya, aku baru inget. Jadi ini tuh apa namanya? Kalian was passiert wenn ich meine Karte verliere. Ini kan kayak tadi ya, tanya jawab gitu kan. Nah, terus abis itu yang harus kalian perhatiin adalah kata yang sama yang ada di kalimat yang ada di sini gitu. Misalnya, ini kan yang dicari kan adjektif sebelum kata benda yaitu sebelum karte, ya kan? Kalian harus cari kata karte yang ada di sini. Oh, oke. Nih, ini ada karte, terus habis itu kalian cari kata karte yang ada di sini.
Nah, ketika kalian menemukan kata karte, kalian akan menemukan clue di situ. Clue-nya adalah verba. Karena participe sesuai als adjektif itu asalnya adalah verba. Kayak gitu. Nah, tugas kalian berarti ketika si verba itu belum menjadi participe sesuai, kalian jadiin participe sesuai, plus kalian tambahin endungannya. Ini soalnya udah tiga nih si soalnya. Jadi kayak kalau aku kasih contoh satu, nanti nggak ini. Nummer eins, Jojo verlorene. Oke, Nummer eins udah ya. Verlorene. Kayak gitu. Nah, ini Jojo udah betul Hmm, jawabannya. Kenapa? Karena apa namanya ini kan yang dicari itu adalah apa adjektif untuk karte gitu ya. Nah, di sini kata karte itu ada di pertanyaan ini. Kata karte itu di pertanyaan ini itu dia pakai verbanya verlieren. Verlieren bentuk partisip sesuainya adalah verloren. Di sini karena dia partisip sesuai als adjektif, dia harus ditambahin dengan endungnya gitu. Oke, sambil menunggu Marina, kita membahas yang nomor 2 dulu ya. Nomor 2, welche Unterlagen brauche ich für die Kontoeröffnung? Yang pertama itu kenapa jawabannya unterschriebene? Betul, unterschrieben karena ini sebelumnya ada konteksnya nih ya. Füllen Sie das Formular aus und unterschreiben Sie es. Kayak gitu. Nih, ini sebenarnya bisa unterschriebene atau satu lagi pakai verba yang satu lagi ada di sini. Lebih tepatnya unter sebenarnya pakai verba yang satu lagi sih. brauche. Hmm. Nine, yang ada kalimat ini nih. Erfüllen. Ausfüllen. Ausfüllen. Betul. Ausfüllen itu artinya mengisi ya. Jadi kalau dalam ini nggak salah sih, Val. Ini benar-benar aja. Karena tadi kan disebutin disuruh untuk menandatangani gitu ya, unterschreiben. Tapi lebih cocoknya ausgefüllte. Kenapa kalau ausgefüllte itu berarti udah terisi semuanya gitu. Berarti seperti apa kalau misalnya udah terisi semuanya, harusnya udah ditandatanganin juga kayak gitu. Coba Val, bikin yang pakai yang versi ausfüllennya. Oke, Pramaya. Ausgefüllt tuh pakai umlaut, Frau. Pakai. Banyak Ya, banget ya. apa? L-nya kebanyakan. Hmm. Ya, betul kayak gitu. Jadi bisa unterschriebene atau bisa ausgefüllte. Tapi yang kayaknya lebih bagusnya pakai ausgefüllte karena udah merangkum semuanya gitu. Oke, lanjut. Eh, kan ich Bargeld einzahlen? Marina jawabannya di Die eingesalte Beträge. di eingezahlte Beträge. Ini tahu dari mana nih?
Dari Einzalin. Einzahlen. Oke. Sie können selbstverständlich auch Bargeld einzahlen. Auf Ihrem Konto gut geschrieben. Oke. Eh, betul ya. Ini di Beiträge. Beiträge itu plural. Ini kasusnya apa, Marina? Hmm, Pilihan Einzahlennya udah betul, tapi ada yang kurang tepat di situ. Plural. Ya, plural. Terus abis itu kasusnya nominatif, akusatif, atau datif. Akusatif. Yakin? Ini Ya, ini subjek atau objek? objek. Oke, ada yang bisa bantu? Yang lain? Coba perhatiin ya, Marina. Kalimat ini menggunakan warte, Oke. Eh apa namanya? Kalimat ini menggunakan werden plus particip zwei. Berarti ini adalah kalimat pasif, ya. Kalimat pasif berarti di Eingezalte Beträge-nya ini adalah subjek. Kalau subjek kasusnya apa, Marina? Nominatif. Nominatif. Nominatif plural, terus satu lagi bestimmter Artikel. Endung adjektifnya apa? Hmm, E. Ada yang bisa bantu? EN. En. Betul. Endung adjektifnya adalah en. Coba Marina dibenerin. Gitu ya. Berarti beneran kalian menyadari lah ya pasti bahwa si adjektif declination itu sepenting itu ya. Kalian bisa apa ini bahkan kita di B1 itu masih menggunakan adjektif declination. Masih ada gramatik-gramatik yang berhubungan dengan adjektif declination. Kayak gitu. Saran aku kalian bikin catatan atau mau kalian bikin poster juga boleh tiap hari atau kalian jadiin wallpaper, lock screen, entah apapun itu pokoknya hafalin kayak gitu ya dan biasain pakainya. Oke, sampai sini ada yang mau tanyain dulu soal participle sesuai als adjektif. Hmm, Keine Ahnung, Frau Meier. Kaina Moment, Anung, keine Ahnung. Kaina Anung maksudnya nggak ngerti apa gimana tuh? Nggak ngerti mau nanya apa. Mungkin Hah? nanti kalau ada soal baru mau nanya. Oh, oke oke oke. Kirain Kaina Anung karena nggak ngerti. Oke, eh coba kalau gitu sekarang kita terjemahin lagi satu persatu. Der überwiesene Betrag artinya apa? Jumlah uang yang ditransfer. Jumlah uang yang ditransfer. Eine gespeicherte PIN, PIN PIN yang yang disimpan. disimpan. PIN yang disimpan. Satu lagi, die übernommenen Daten, data yang Apa tadi? Data yang diunggah. diunggah. Itu dalam konteks yang tadi ya, atau yang diambil. Oke, ya. Terus abis itu verlorene Karte, ihre verlorene Karte, Yang hilang. Kartu yang hilang. kartu yang hilang, betul. Terus abis itu das unterschriebene Formular, Hmm, formulir Formulir yang ditanda tangan. yang ditandatangan. Kalau das ausgefüllte Formular, Yang terisi.
formulir yang terisi. Satu lagi, die eingezahlten Beträge Jumlah yang Jumlah yang dibayarkan. disetorkan. yang disetorkan, betul, betul, Hmm. Einzahlen. Terus, oke itu ya artinya. Jadi kalau misalnya kita pakai partizip zwei, sesuatu yang diapain, kayak gitu. Sesuatu yang diapain, sesuatu yang diapain, kayak gitu. Kalau yang diapain, kita lihat di sini, dia tuh pasif semua. Der überwiesen wurde, der gespeichert wurde, die übernommen wurde. Kalau misalnya pasif itu kan bahasa Indonesia di titik-titik-titik gitu, ya kan? Oke, itu untuk particip zwei als adjektif. Sekarang kita masuk ke particip eins als adjektif. Belum selesai ya, gramatiknya masih particip masih ada particip eins als adjektif. Oke, coba sekarang kalian baca dulu teks yang ada. Bentar. Ini pohon kontra. Enggak deh, ini langsung aja ke sini. Partizip eins als Adjektiv. Partizip eins als Adjektiv itu ya mirip-mirip lah sama yang tadi, tapi ada bedanya dan bedanya cukup jauh ya. Partizip kalau tadi partizip zwei itu kita udah familiar banget nih. Dia sering muncul di eh gramatik-gramatik yang sebelumnya kita udah pelajarin. Nah, kalau partizip eins mungkin kalian belum pernah denger gitu ya. Nah, tapi partizip eins itu adalah ini, bildungnya kayak gini, pembentukannya itu kayak gini. Infinitif atau kata kerja dasar ditambahin sama D. Jadi misalnya kayak eh Essen. Essen ditambahin D, itu partizip zwei. Partizip eins gitu. Jadi justru kalau secara pembentukan partizip eins itu justru lebih gampang daripada partizip zwei. Karena dia benar-benar cuma infinitif plus D gitu. Berarti kalau lesson bentuk partizip eins-nya gimana? Listened. Listened gitu ya. Listened. Ya. Terus abis itu kalau misalnya schreiben berarti Schreiben. schreiben pakai D akhirannya. Dan lain-lain kayak gitu. Pembentukan partisip eins kalian paham? Partizip eins itu dipakai untuk apa sih, Frau? Ya, itu yang mau di yang mau dibahas ya. Nah, intinya tadi pembentukannya partisip eins itu adalah infinitif plus D. Infinitif plus D. Sesimpel itu. Jadi tadi kayak Essen, Essen, Schreiben, Schreiben, Lesen, Lesen gitu. Nah, sekarang fungsinya buat apa? Itu kan pertanyaannya. Nah, salah satu fungsinya adalah sebagai adjektif. Itu yang akan kita pelajari saat ini. Partizip eins als adjektif. Partizip eins als adjektif itu kayak tadi. Jadi partizip eins itu kan asal muasalnya dari verba, ya kan? Verba itu di mana-mana ya apa yang kita lakukan gitu. Nah, tapi verba itu di sini kita ubah menjadi adjektif gitu. Nah, ini secara konsep ya mirip-mirip sama yang tadi, particip soal als adjektif. Cuma ada perbedaan yang benar-benar signifikan yang harus kalian perhatiin ya. Ini kita aku langsung minta bacain contohnya aja. Mungkin Marina, kannst du bitte das Beispiel vorlesen? Preise die steigen. Preise, die steigen, steigende Preise. Ya, Preise die steigen. Itu sama dengan steigende Preise. Pertanyaannya sekarang, Preise die steigen artinya apa? Harga yang naik. Harga yang naik, betul. Itu sama sama dengan steigende Preise, artinya juga sama, harga yang naik. Terus satu lagi contohnya. Coba Val, bacain. By der Konkurrenz, die wächst menjadi by der wachsenden Konkurrenz. Ya, by the concurrence die wächst. Concurrence itu persaingan, ya. Nah, jadi persaingan yang tumbuh gitu maksudnya di sini. Berarti ini sama artinya by der wachsenden Konkurrenz kayak gitu.
Nah, sekarang kita identifikasi bedanya partizip eins als adjektif dari segi arti sama partizip eins als partizip zwei als adjektif. Gitu ya. Dari segi artinya coba kalian bandingkan. Tadi kalau Preise steigen itu artinya adalah harga-harga yang naik gitu. Tadi sedangkan kalau misalnya tadi si partizip zwei itu adalah contohnya adalah der überwiesene Betrag. Jumlah yang ditransfer. Harga yang naik itu dari partizip eins als adjektif, terus jumlah yang ditransfer itu contoh dari partizip zwei als adjektif. Kalian ngeh nggak bedanya ada di mana? Di imbuhan kata ya, Frank. Betul, imbuhannya. Dan lebih tepatnya, kalau partizip zwei als adjektif itu si definisinya itu kalian harus ini apa namanya? Kalian perhatiin deh. Di sini kalau partizip zwei als adjektif itu kalau dijabarkan dia jadinya menggunakan pasif ya. Der überwiesen wurde yang ditransfer, die gespeichert wurde yang disimpan, die übernommen wurde yang diambil atau yang di-apply kayak gitu. Ini semuanya menggunakan pasif. Sedangkan kalau yang particip eins itu dia di sini aktif semuanya. Preise steigen, harga yang naik gitu. Bukan harga yang dinaikkan. Kalau harga yang dinaikkan berarti itu masuk ya particip zwei als adjektif. Terus yang kedua, eh ini layarnya kelihatan kan ya? Kelihatan. Oke. Ya, eh apa namanya? Yang contoh keduanya by the wachsenden Konkurrenz itu definisinya adalah by the Konkurrenz die wächst. Persaingan yang tumbuh gitu. Atau mungkin bisa diartikan meningkat gitu ya di sini. Persaingan yang meningkat. Bukan persaingan yang ditingkatkan. Karena kalau dia persaingan yang ditingkatkan, artinya berarti dia bukan pakai particip eins, dia pakai particip zwei. Jadi bedanya particip eins sama particip zwei itu apa? Untuk dijadikan adjektif mereka bedanya apa? Jadi aktif dan pasifnya. Oke, yang aktif yang mana, yang pasif yang mana? Yang partisip ein aktif, yang partisip zwei jadi pasif. Yang particip ein aktif, yang particip zwei pasif. Betul, ya. Dari segi makna, kalian paham atau enggak? Paham, Frank ya? Oke, coba kita biar kalian makin paham maknanya, aku mau ngetes ya. Orang yang berlari itu kalau pakai bahasa Jerman particip eins als adjektif atau particip zwei als adjektif. Partisip eins als adjektif. Betul. Kalau orang yang melakukan panggilan telepon atau yang teleponan gitu, bertelepon. Partisip eins als adjektif. Particip eins als adjektif. Orang yang menulis. Partisip eins als adjektif. Oke. Sekarang eh orang yang membaca. Partisip eins als adjektif. Oke. Terus abis itu apa lagi ya? Misalnya buku yang dibaca, Partisip zwei als adjektif. laptop yang digunakan, Partisip zwei als adjektif. roti yang dimakan. Partisip zwei als adjektif. Betul. Oke. Berarti paham ya bedanya apa? Atau masih bingung? Itu pakai bahasa Indonesia semuanya. Ya, tapi ini masih dari Jerman. apa bedanya gitu. Yang membedakan particip eins dan particip zwei als adjektif. Yang penting konsepnya Paham dulu kalian konsepnya ngerti ya. gitu. Beda ya, tahu ya. Berarti particip eins itu Yap, aktif atau pasif? aktif.
Aktif. Kalau particip zwei? Pasif. Pasif. Betul. Oke. Nah, sekarang kita masuk ke pembentukannya gimana. Oke. Eh, Kalau tadi particip zwei itu kalian perlu ngafalin gitu ya. Kalau particip eins itu kalian nggak perlu ngafalin. Yang penting kalian tahu verbanya apa. Terus tinggal ditambahin sama D. Sama satu lagi endung gitu. Contohnya Preise die steigen. Itu sama dengan steigende Preise. Ini kan steigen itu kan bentuk infinitifnya nih. Terus karena dia particip eins ditambahin D. Terus ditambahin E karena E ini adalah adjektif, Penyesuaian nomen ya. betul, atau di sini disebutnya sebagai adjektif endung gitu ya. Nah, penyesuaian nomen itu berdasarkan apa aja? Kasus, Kasus, gender, gender, terus bestimmte oder unbestimmte oder ohne Artikel, ya, jenis artikelnya gitu ya. jenis Oke. artikel. Nah, sekarang eh coba daripada kalian apa namanya? Daripada kalian bingung, kita latihan aja langsung. Coba kalian aplikasikan apa yang ada di sini ke sini. Jadi ini contohnya sinkende Preise itu berarti kalau dijabarkan atau kalau didefinisikan itu berarti sama dengan Preise di sinken. Sekarang nomor dua, der zunehmende Austausch. Jadinya apa? Hmm, Zunehmen, Zunehmen der Austausch. Oke, oke, supaya lebih jelas dan aku bisa tahu penulisan kalian benar apa enggak, kalian tulis langsung aja deh di sini. Nomor 2, oke Valinda, nomor 3 Jojo, nomor 4 Marina. Nomor 5 siapa aja yang udah selesai duluan? Oke, ya. Sekarang mari kita ini kan, apa namanya, kita bahas ya. Jadi, kalau kita lihat di contoh-contoh ini, Preise die steigen, itu artinya steigende Preise. Jadi, kalau dibalik steigende Preise itu sama dengan Preise die steigen. Karena ini benar-benar sama aja. Nah, kalau kalian perhatikan di sini, contoh-contohnya itu menggunakan apa nih? Kalau bla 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 die steigen, apa yang apa? Apa yang apa gitu. Pakai apa tuh dia gramatiknya? Wie bitte, Frau Maya? Ya, kalau diperhatiin, nih Preise die steigen. Itu pakai gramatik Partizip als Adjektiv. bukan, Preise die steigen. Ini kalian udah belajar sebelumnya, bukan particip eins als adjektif, tapi yang mendefinisikan suatu kata atau suatu kalimat sebelumnya. Oh, Relativsatz.
Relativsatz ya. Jadi kalau kalian nggak ngeh, ini dia adalah Relativsatz ya. Preise die steigen itu Relativsatz. Eh, apa by the concurrence DVEX itu juga DVEX-nya itu juga Relativsatz. Ini juga sama, sinkende Preise, Preise di sinken gitu. Nah, sekarang eh maksud dari partisip eins apa dari Relativsatz itu kan adalah untuk mendefinisikan atau untuk memperjelas kata atau kalimat yang telah disebutkan sebelumnya. Kayak gitu. Kalian ingat Relativsatz kan? Iya, Jadi Frau. Relativsatz itu untuk mendefinisikan kata atau kalimat yang sudah disebutkan sebelumnya. Gitu. Nah, ini juga sama. Ini pakai Relativsatz. Jadi ini tuh persamaannya kita bikinnya dalam bentuk Relativsatz. Kayak gitu. Coba. Berarti kalau misalnya dia cuma zunehmende Austausch jadinya Oh, der Austausch mhm, zunehmen. der Austausch. Coba mau diperbaiki sendiri dulu. Oke, oke. Marina juga. Herstellen die Firmen itu harusnya gimana? Überzeugen ein Argument harusnya gimana? Kalau pakai Relativsatz. Argumen yang diyakinkan. Argumen yang meyakinkan. Argumen. Tapi aneh nggak sih, Frau? Kalau, menurutku sih, kalau kita bisa pakai relatif sats, kenapa harus pakai particip eins? Soalnya lebih singkat. Absurd. Ya nggak sih? Coba lihat deh. Preise di steigen jadi steigende Preise. Der wachsenden Konkurren, Konkurrenz die wächst jadi der wachsenden Konkurrenz. Kayak gitu. Hmm, Jadi iya emang sih, lebih singkat. ini tuh sinonim gitu ya. Kita sebelumnya kenapa belajar relatif zats dulu baru particip eins als adjektif? Karena kalau misalnya particip eins ini ditaruh di awal, kalian nanti udah nggak ada begeisterungnya lagi untuk belajar relatif zats. Karena relatif zats itu lebih kompleks kayak gitu. Sedangkan yang ini, asalkan kalian memahami adjektif deklination, syarat-syarat adjektif deklination itu apa, itu aman gitu. Jadi emang misalnya apa ya? Kalian kan dulu pernah juga nih belajar while sama then, artinya karena. Di BN sekalian ketemu sama da, artinya sama-sama karena gitu. Terus obwohl sama Hmm. trotzdem. Obwohl sama trotzdem itu artinya mirip-mirip, cuma mereka beda susunan aja kayak gitu. Ada kan yang kayak gitu-gitu. Nah, ini sama halnya dengan relative zats dengan particip als adjektif. Dan kalau kalian perhatiin, yang dibikin jadi relative zats itu, yang berasal dari relative zats itu, yang persamaannya relative zats itu bukan cuma yang particip eins als adjektif aja, tapi juga yang relative zwei, pas particip zwei als adjektif gitu. Nih, der Betrag, der überwiesen wurde. Kalau di bahasa Inggris kayak Jeron, misalnya eh adjektif kata benda yang jadiin adjektif tuh the apa ya? Aduh nggak kepikiran deh. Jadi apa namanya? Kalau misalnya ini itu tuh der Betrag der überwiesen wurde, ini der überwiesen wurde tuh dia adalah adjek relatif zats gitu ya. Nah, tapi daripada kita panjang-panjang nulis kayak gini, kita ubah aja jadi der überwiesene Betrag gitu. Ini juga sama, eine Pin die gespeichert wurde. Pin yang disimpan. Eine gespeicherte Pin. Ini kelihatan banget kalau yang dari particip zwei als adjektif, ini
apa sih particip zwei als adjektifnya itu lebih membuat kalimatnya jadi singkat, lebih membuat kata-katanya jadi lebih singkat ketimbang kalau kita harus menulis menggunakan ini gitu. Terus kalau misalnya kita mau menjadikan si kata-kata ini sebagai subjek atau objek, kita nggak perlu nih dipanjang-panjangin lagi kayak gini. Jadi kita tinggal tulis aja der Überwiesene Betrag kayak gitu. Contohnya ya, misalnya, bentar, nih, atau kita ambil dari sini aja deh. Wir ersetzen ihre verlorene Karte innerhalb einer Woche. Ini kalau misalnya kita jadiin kalimat menggunakan relative Satz, jadinya adalah eh wir ersetzen ihre Karte die verloren wurde. Inner und wurde innerhalb einer Woche. Kalian kebayang nggak kalian nulis kayak gini sepanjang ini? Kalau lagi schreiben. Tuh, kalimat ini sama kayak ini. Wir ersetzen ihre verlorene Karte innerhalb einer Woche. Kalimat wir ersetzen sampai Woche ini sama dengan wir ersetzen sampai Woche yang ini. Bedanya yang ini pakai relative Satz, yang ini pakai partizip zwei als adjektif. Menurut kalian secara visual atau secara pemikiran lebih simpel yang mana? Yang particip zwei als adjektif sih. Partizip zwei als adjektif. Belum lagi kalau misalnya karena kita kan basic bahasanya bahasa Indonesia gitu ya, nggak ada begini-beginian nih kayak Nebensatz kayak gitu nggak ada. Kalau misalnya kita lagi nulis atau lagi ngomong, kita ngomong sampai sini, kita lupa harus nambahin ininya. Biasanya kayak gitu soalnya. Jadi kalau misalnya karena kepanjangan deh kayaknya, kayaknya emang udah deh sampai sini doang gitu. Kadang-kadang suka suka rancu. Kalau kayak gini kan udah jelas gitu. Ihre verlorene Karte itu tuh udah singkat dan kita tahu bahwa itu tuh kata benda kayak gitu. Jadi kita nggak perlu mikirin lagi dia harus letaknya di mana, harus tambahin koma lagi, letak verbanya di mana kayak gitu. Alles kelar nggak sampai sini? Jadi sebenarnya intinya particip als adjektif itu adalah bentuk singkatnya dari relative Satz. Kalau particip zwei als adjektif, kalau kita pakai particip zwei sebagai adjektif, itu dia merupakan bentuk singkat dari relative Satz yang menggunakan pasif gitu. Sedangkan kalau yang particip als adjektif dia adalah bentuk singkat dari eh, apa relative Satz yang menggunakan aktif, kalimat aktif kayak gitu. Jadi orang yang berlari, uang yang ditransfer dan lain sebagainya itu menggunakan particip eins als adjektif atau particip zwei als adjektif kayak gitu. Oke, sekarang kita cek lagi ya yang udah dibenerin. Eh, Der zunehmende Austausch. Austausch der zunehmen. Ini siapa suruh si dernya dihilangin lagi? Ini dernya tambahin aja. Hmm, soalnya yang hapus nggak pakai ini Di sini nggak ada. artikel. Di sini nggak ada artikelnya emang. On artikel. Berarti der Austausch der Zunehmen. Betul. Der Austausch der zunehmen. Eh, aku lagi ngedit soalnya tadi. Oh, Entschuldigung semuanya. Udah. Oke, ya. Dan ini bisa ya ini jadi itu sama dengan der zunehmende Austausch gitu. Sebaliknya der zunehmende Austausch sama dengan der Austausch der zunehmen gitu. Oke, contoh yang nomor 3 itu wegen der produzierenden Fabriken sama dengan apa Jojo? Wegen der, oke, ich weiß nicht, wo Jojo ist, aber wegen der Fabriken die produzieren. Vegan itu artinya apa sih?
Dikarenakan. karena ya, due to kalau bahasa Inggris ya. Terus plus genitif. Ini genitif ya dernya. Wegen der Fabriken die produzieren itu berarti pabrik yang memproduksi gitu ya. Jadi karena pabrik yang memproduksi gitu. Terus nomor 4 Marina ein überzeugendes Argument. Jadi Di argumen di Überzeugen. yakin ini di nomor 4. Hmm. Ini loh. Oh, ein Argument. Ein Überzeugen. Nah, ini ein Argument. Kalian ingat, kalian sebenarnya ingat relative zats nggak sih? Coba jujur. Ingat-ingat, lupa-lupa ingat nih, Bro. Iya, kalau pengen gitu Prof, kalau dibahas gini tuh. Iya. Oke, relative zats itu kemarin yang minggu lalu kita bahas itu emang pakai was atau vo. Tapi relative zats itu sebenarnya yang awal banget kita pelajarin itu dia pakai artikel, ya. Dia bentuknya kayak artikel. Tapi nggak pernah ada relative zats yang artikelnya itu pakai unbestimmter artikel. Relative zats itu artikel yang digunakan untuk konektornya itu selalu dalam bentuk apa? Bestimmter artikel kayak gitu. Jadi ini bukan ein Argument ein Überzeugen. Salah kayak gitu. Argumen dulu pertanyaannya. Artikel dari argumen itu apa? Gimana Tri Prof? Artikel dari argumen itu apa? Das. Das ya. Kalau kalian nggak tahu kenapa das, kalian lihat aja di sini. Ini akhirannya es kayak gini. Berarti ini kayaknya das nih gitu. Emang bener das argumen. Jadi kalau karena ini das dan ini cuma satu, ini kan nggak plural ya. Plural dari argumen itu di argumente gitu. Karena ini nggak plural, kita tulisnya das. Kenapa? Karena pertama dia singular, kedua dia neutral. Makanya di sini das. Nah, dan di sini dia nggak bukan Überzeugen, tapi karena dia singular, Überzeugt. Überzeug gitu. Ein Argument das überzeugt gitu. Ya, itu untuk yang nomor 4. Sekarang yang nomor 5. Die herstellenden Firmen. Die Firmen die herstellen. Oke, ini udah betul. Kenapa? Karena Firmen itu plural, ya. Terus abis itu ini di sini di-nya itu merujuk ke Firmen yang mana Firmennya plural. Dan ini herstellen juga merujuk ke Firmen yang mana Firmennya itu plural gitu. Jadi makanya dia akhirnya en. Oke, tapi yang kita fokusin itu adalah ini ini nih yang di sebelah kiri itu kan mereka adalah particip eins als adjektif. Sama dengan yang di sebelah kanan yang merupakan relative zats. Kayak gitu. Kalian paham nggak? Jadi kalau particip eins als adjektif itu dia menjawab pertanyaan apa yang dilakukan, apa yang melakukan apa atau siapa yang melakukan apa. Sedangkan kalau particip zwei als adjektif itu apa yang dilakukan terhadap apa, kayak gitu. Oke, coba kalian kerjain yang particip zwei dulu nih. Volley 12. Volley 12 ini yang C ini. Nomor 2 sampai nomor 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oke, nomor 2 sama nomor 5 itu von Marina. Nomor 3 und nomor 6 von Val. Nomor 4 und nomor 7 von Jojo. Jojo, bist du da? Oke. Also du machst Nummer 4 und Nummer 7 auf Jamboard Folie 12.